Пӗрисемшӗн сӑваплӑ Валентин уявӗ, теприсемшӗн кӗнеке парнелемелли кун. Паян тӗнчипех ҫак уявсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑри вулавӑшсене нарӑсӑн 14-мӗшӗнче парнепе килекен уйрӑмах йышлӑ пулчӗ. Культура, истори, техника, илемлӗ литература. Мӗнле кӑна кӗнеке илсе килмеҫҫӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем. Шупашкарти библиотекӑсене, калӑпӑр, кӑҫал 7000 яхӑн кӗнеке парнеленӗ. 7 ҫул каялла пуҫарнӑ уява, кӗнеке парнелемелли куна, тӗнчери пур ҫынна та хут кӗнеке хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатманнине аса илтерме, уйрӑмах ачасене кӗнеке вулама тата парнелеме хӑнӑхтарас тесе йӗркеленӗ. Эп шутланӑ тӑрӑх, кӗнеке чи лайӑх парне. Кӗнекене пурин те вуламалла. Вӑл миҫе ҫулта пулнине пӑхмасӑр. Эпӗ пӗчӗккисем валли кӗнекесем илсе килтӗм. Мӗншӗн тесен вӗсем мана кирлӗ мар. Тата кукамай та парса ячӗ. Хӑй, паллах, кунта килеймерӗ. Кӗнекепе туслӑ ачасем ӑна типтерлӗ тытмаллине питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Паян вулавӑшра акӑ ӑсталӑх урокӗ те йӗркеленӗ. Кашниех хӑйне валли кӗнеке ӑшне хуракан илемлӗ хӑю хатӗрлерӗ. Ӑна тӗрлӗ тӗслӗ хутпа, ӳкерчӗксемпе илемлетсе те тума пултарчӗҫ. Уявра ачасем хӑйсене килӗшекен кӗнекене илсе кайма та пултарчӗҫ. Вулавӑшсем кӗнеке таврашне уявра ҫеҫ мар, ҫулталӑк тӑрӑшшӗпех йышӑнаҫҫӗ. Килте усӑ курман кӗнекесене библиотекӑна парсан вӗсем тата та нумай вулаканшӑн пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ пулма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Борис Андреев.